Паян Мускав тӑрӑхӗнчи Кубинкӑра Пӗтӗм тӗнчери ҫар форумӗ уҫӑлчӗ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Республикӑн ӗҫлӗ ушкӑнне Михаил Игнатьев ертсе пырать. Форумра яланхиллех вӑрҫӑ кӑралӗн куравне йӗркеленӗ. Унта Шупашкарти лента тата реле тӑвакан предприятисем, хурҫӑ хатӗрӗсен завочӗ, Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳ, Элара комплекс тата Ҫӗмӗрлери автомобиль фургонӗсен комбиначӗ хутшӑнаҫҫӗ. Раҫҫей ҫар тытӑмӗпе хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйсен пуҫлӑхӗсем пулаҫҫӗ форумра. Чӑваш Ен ертӳҫи ҫавӑн пекех ҫӗршывӑн Хӳтлӗх министерствин ӗҫченӗсемпе те тӗлпулусем ирттерме палӑртать. Унта республика предприятийӗсенче калӑплакан хатӗрсене ҫар тытӑмне ӑсатассине тата ӗҫлӗ хутшӑнусене ҫирӗплетес ыйтусене сӳтсе явмалла. Куравра наци телевиденийӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлет. Тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр.